Ode à Marianne Charlotte Corday. Quoi? Tandis que partout, ou sincères ou feintes, des lâches, des pervers, les larmes et les plaintes consacrent leurs marins parmi les immortels, et que, prêtre orgueilleux de cette idole vile, des fanges du Parnasse, un impudent reptile, vomit un hymne infâme au pied de ses autels. La vérité se tait. Dans sa bouche glacée, des liens de la peur sa langue embarrassée, dérobe un juste hommage aux exploits glorieux. Vivre est-il donc si doux? De quel prix est la vie, quand sous un joug honteux la pensée a servi, tremblante, au fond du cœur se cache à tous les yeux. Non, je ne veux point t'honorer en silence, toi qui crus par ta mort ressusciter la France, et dévoies tes jours à punir des forfaits. Le glaive arma ton bras, fille grande et sublime, pour faire honte aux dieux, pour réparer leurs crimes. Quand d'un homme à ce monstre ils donnèrent les traits, le noir serpent sorti de sa caverne impure a donc vu rompre enfin sous ta main ferme et sûre le venimeux tissu de ses jours abhorrés. Aux entrailles du tigre, à ses dents homicides, tu vins redemander les membres livides et le sang des humains qui l'avaient dévoré. Son œil mourant t'a vu, en ta superbe joie, féliciter ton bras et contempler ta proie. Ton regard lui disait « Va, tyran furieux, va, cours frayer la route aux tyrans tes complices. Te baigner dans le sang fit tes seuls délices. Baigne-toi dans le tien et reconnais tes dieux. » La Grèce, aux filles illustres, admirant ton courage, épuiserait Paros pour placer ton image auprès d'Harmodios, auprès de son ami. Et des cœurs sur ta tombe, en une sainte ivresse, chanterait Némésis, la tardive déesse, qui frappe le méchant sur son trône endormi. Mais la France lâche abandonne ta tête. C'est au monstre égorgé qu'on prépare une fête. Parmi ses compagnons, tous dignes de son sort. Ah, quel noble dédain fit sourire ta bouche, quand un brigand, vengeur de ce brigand farouche, crut te faire pâlir aux menaces de mort. C'est lui qui dut pâlir, tes juges sinistres, et notre affreux Sénat, et ses affreux ministres, quand, à leur tribunal, sans crainte et sans appui, ta douceur, ton langage simple et magnanime, leur apprit qu'en effet, plus puissant que le crime, qui renonce à la vie est plus puissant que lui. Longtemps, sous les dehors d'une allégresse aimable, dans ces détours profonds ton âme impénétrable avait tenu cacher les destins du pervers. Ici, le secret amassant la tempête, rit un beau ciel d'azur, qui cependant s'apprête à foudroyer les monts et soulever les mers. Belle, jeune, brillante, au bourreau amené, tu semblais avancer sur le char d'Hyménée. Ton front resta paisible, et ton regard serein. Calme sur l'échafaud, tu méprisas la rage d'un peuple abject, servile et fécond en outrage, et qui se croit alors et libre et souverain. La vertu seule est libre. Honneur de notre histoire, notre immortel opprobre y vit avec ta gloire. Seul tu fus un homme et vengea les humains. Et nous, eunuques vils, troupeaux lâches et sans armes, nous savons répéter quelques plaintes de femmes, mais le fer pèserait à nos débiles mains. Non, tu ne pensais pas qu'au man de la France, un seul traître immolé suffit à sa vengeance, ou tira du chaos et des bruits dispersés. Tu voulais, enflammant les courages timides, réveiller les poignards sur tous ces parricides, de rapine, de sang, d'infamie engraissée. Si les rats de moins rampent dans cette fange,
La vertu t'applaudit, sa mâle louange. Entends, belle héroïne, entends l'auguste voix. Ô vertu, le poignard, sur l'espoir de la terre, est ton arme sacrée, alors que le tonnerre laisse régner le crime et te vend à ses lois.